De acuerdo, ¿cuál es tu primer pensamiento cuando ves este refrigerador? Analizando rápidamente, azúcar, mucho azúcar, hasta la cola tiene azúcar. Es que, todo tiene azúcar. A mí me sienta mala la tripa. Lo mismo es que soy yo, pero yo ya me he acostumbrado a comer sin azúcar. Le faltan cheros. A ver si le faltan cheros. No te voy a decir yo que no, va. Si ese es tu primer pensamiento, el mío sería el segundo. Ok. Diablos diabético. 1. Me dura... ¿Qué? Me dura un día. 2. Quedo en coma con tanto azúcar, efectivamente. Y 3. Me cierro el gimnasio para quemar todo eso. Bueno, te vas a tener un rato, pero un poco más balanceado. Bueno, mal no está, desde luego. Que sus dueños son solteros jóvenes y no tienen hijos. Ok, pues no te voy a quitar la razón tampoco. ¿Vosotros qué es lo que pensáis?